Mangadati do parsauthu tu tungganengku. Nanu. Jadi amangtua Tongke ma paramangtuaan tu ahu. Holan i pe. Songon dia ndang, songon dia ma na binoto ni namboru huta i? Binoto. Na boto ni namboru. Mamungka huta i manang amanguda marnaek. I do. Olo. Bapakku do mamungka huta i. Songon dia dalanna marida laho parjolo. Olo. Ai doli-doli do baenmu. Jadi nga adong hian jabu isi sebelum isi marhuta? Nga sada rasak. Oh, nga adong jabu kan? Gabe sitolu rasak ma muse nimmu ma nian. Itu hori mangnadi. Oh. Marhamanguda do iba tu amangtua. Tua ma to. Bah, molo ho amangna tong ompungmu ma. Ndang. Jadi amangtua Sirinda, Sirinda do te. Iya. Amangtua Sirinda do. Jadi amangtua Sirinda nga jelas nga adong jabu disi baru ro imana kan? Ibangun imana ma muse jabuna. Ndang? Ipauli. Bah, marida ma ibangun jabuna, nimmu ma nian. I do, alai anggo jabu sitolu rasak i, sada rasak i. Jadi jabuna parjolo na adong di sini, ise ma mambangun i? Ise ma goar ni ompung? Ama ni aha panggoaranna? Ndang, namboru do tong mandok. Olo. I do.